Reprezentante Santa Sé Timor-Leste konsidera relasaun ho Estadu Timor-Leste hanesan ona família. Reprezentante Vatikanu Monseñór Markus Pritsch hato'o lia hirak-ne'e hafoin selebra Santa Sé nia loron nasionál hodi komemora tinan 11 eleisaun Amu Papa Francisco nian hamutuk Igreja Katólika no Governu Timor-Leste iha Nunsiatura Motael sesta ne'e. Tuir Monseñór, relasaun diplomátika entre Santa Sé ho Estadu Timor-Leste la'ós ona hanesan belun, maibé sai ona família iha Igreja Katólika, povu no nasaun. The diplomatic relations between the Holy See and the Democratic Republic of Timor-Leste remount to the very first day of the independence of this noble nation, the 20th of May of the year 2002. However, as many of you well know, the intimate relation between this country, its people, and the Catholic Church have much more history, more than five centuries. A history, a familiar history, I would say, which innerves the inner and deep identity of the Timorese people and the nation. Since independence, the Holy See has made every commitment to assure this special, not only friendly, but, as I said, familiar relation is strengthened and safeguarded. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta lori povu no Governu Timor-Leste nia naran hato'o gratidaun ba Papa Francisco. E estamos aqui reunidos para celebrar o 11º aniversário do pontificado de Sua Santidade, o Papa Francisco. Neste dia especial, gostaria de dirigir uma mensagem de gratidão e felicitações à Sua Santidade, o Papa Francisco, em nome do povo e do governo Timor-Leste. Recordo com profundo apreço a amabilidade de Sua Santidade, nosso líder espiritual, em me receber na Santa Sé no dia 20 de janeiro. As palavras inspiradoras e a sua conhecida sabedoria, partilhadas comigo naquela ocasião, continuam a ressoar em nossos corações, refletem a dedicação incansável de Sua Santidade em promover a paz, a justiça e a fraternidade entre povos e nações. Igreja Katólika Romana durante tinan 500 nia laran fó ona apoiu espirituál, umanu no materiál boot ba povu timoroan, hodi kontribui mós ba prosesu libertasaun Timor-Leste nian. No Igreja Katólika kontinua sai hanesan referénsia fundamentál ba povu Timor-Leste, no apoia dalan sira ba dezenvolvimentu nasionál, liuliu iha área edukasaun. Santina de Jesus, Adérito Ximenes, GMN.